satu-satunya putra Aceh yang Allah berikan jalan pada tahun ini dan Dan pada saat ini, kaum muslimin yang berbahagia, untuk melangkah ke DPR RI melalui perwakilan luar negeri. Jadi, kesempatan baik pada hari ini, pada saat ini, Rasulullah mengatakan dalam satu hadis, "Al-waktu kasaifun." Waktu itu lebih tajam daripada pedang. Peuluang sigohlom nyoe gohlom pernah tateumeung untuk geutanyoe. Deungon peuluang nyang na nyoe, tulông saban-saban sahé geutanyoe tacok peuluang nyoe supaya untuk ke depan leubeh mudah dalam lôn tangani berbagai-bagai masalah untuk aneuk bansa nyang di dalam Semenanjung nyoe, insya Allah. Seperti nyang ka lôn peugah. Kalau hari ini momentum dan waktu ini tidak kita manfaatkan oleh bangsa Aceh yang ada di kota Malaysia, seluruh anak rantau yang ada di luar negeri, tidak kita manfaatkan pada saat hari ini, mungkin kita akan dilibas oleh waktu. Maka di sana nanti terdapat Tuhan mengatakan, "Wal asri, demi masa manusia pasti rugi." Ini saudara-saudara saya yang ada di Malaysia, maka saya terpanggil, saya datang kemari atas undangan daripada masyarakat Aceh dan dibawa oleh Pak Haji Muhammad Nur, kalau tidak saya tak tahu bagaimana Malaysia. Insya Allah terpanggil atas ada satu putra Aceh yang akan mungkin membalas atau memperbaiki nasib bangsa Aceh yang ada di luar negeri ke depan. Amin. Di dalam nyang beutôi-beutôi, kaum muslimin berbahagia. Jadi, peureulèe lôn peugah nyoe, tanyoe, Teungku Haji Man, nyang peureulèe lôn peugah biôh. Nyang keunan ureueng Aceh. Ilôn lôn piké Joko Sorot Al-Fatah biasa. Ureueng Aceh watèe perkenalan awak DKO keu di Aceh ngon dara tanyoe, jih nan ipeugah, "Kenalanlah di, kenalan Haryono Papomo Susanto," ipeugah. Jadi, ureueng Aceh pakai O nyan supaya bebas sebut. Dia Teungku Chandra nyoe, apa nama, Joko Indra Jaya, gobnyan maka Teungku Gurèe adak jak u Malaysia nyoe keu lé awak pelarian di Aceh cit gobnyan. Jadi balek-balek nan duek keunoe. Nah, balek nan. Jadi nan gobnyan Haji Man, eh? Peue nan Man peue nyan tu? Sulaiman, Muhammad Sulaiman. Jadi nan, nyan beliau tujuan gobnyan nyoe hana peue-peue jih, teumpat jipeuet di Aceh keunoe pula. Surya Paloh ureueng Aceh. Tapi na ureueng Aceh nyang hamé eu Surya Paloh. Na cukup pernah ureueng. Ada meudeh nyan bansa teubiet Aceh nyang ka kaya Jakarta. Seunang nyan na jih awak Aceh. Jadi meunan cit Aceh. Ureueng Aceh beulat tarubi. Leubeh kenal di dalam bak Indosiar. Awak keuti-keuti SMS buat lagu keunan. Nyang ini, si hana lewat nyan, tu hana tahu, tapi hana. Tapi karena dorongan SMS banyak, sampai itu artis. Nyang padahai meunyoe artis hana ibu-ibu meugeutanyong jih. Tapi itulah isme orang lain, lagèe isme Padang bunoe lôn peugah. Awak Padang jih tetap berisme sama-sama Padang. Hai meusikét meugeutanyong. Kongsi boleh bagi samoe leubeh keu ambo siketek, jawabnya. Teujeupiet ambo boleh di atèe, teukurong hamba boleh di luwa. Nyang nan di ureueng lalu nan di awak. Tunjuk nurut kelinting beukait. Ya, Pak Teungku, jih meupadra aju. Iya, Pak Tahu lam pungo geutanyoe. Nyan, geutanyoe ureueng Aceh ka meunan jih. Meuteuringat lé Pak Iwa, aneuk teumé bansa, habéh puwoe rumoh, tuboh hai Pak Iwa tu. Nyan ureueng Aceh. Nyan sifeuet bansa lôn. Sabab ureueng Aceh meunyoe mangat lé lat, meunyoe göt lé hawa. Meunyoe hana beutôi, meunyoe ka hana seunang, hana beutôi. Contoh meunoe lé peugah watèe konflik Aceh uroe jih. Ijak beurimong ureueng ngon, dia tetap bagaimana? Rata-rata ureueng peugah, "Kami sudah usir dia. Begini begitu, tidak pakai dia itu pemberontak, tidak bagus," macam-macam begitu. Meunan jih wakil gubernur, tak macam-macam dah peugah siara mah. Dia cukup balik dulu. Nyan kan ureueng Aceh, meunan tu. Meunyoe mangat lé-lé. Ini contoh ikhwanuka, Quran, ya, ikhwanul muslimin. Kemudian turun dua malaikat, jak teumanyong badan lam kubu. Habéh geutanyong malaikat ka jaweueb. Habéh geutanyong ka jaweueb bak terakhir, "Ma ikhwanuka?" Toh syedara gata, ikhwanul muslimin, tapeugah. Sedangkan watèe udeb geutanyoe lam donya lagèe nyoe, satu sama lain, sesama Islam, satu akidah, saboh bansa teulom, tapi hana geuaté iri. Kiban tajaweueb ikhwanul muslimin watèe maté. Nyang keujeuet adoe meutuwah lôn peugah jinoe, ibadat beu mantong jeuet, tapi cara beuteurimong lé Allah. Jadi meunyoe geuteurimong lé Allah doa geutanyoe, lidah bèk dusta, até bèk brôk, lidah beugöt, até beugöt. Nyoe bak sentral jih banmandum. Nyoe hinoe bak lidah ngon bak até. Meunyoe nyoe ka göt, insya Allah, Allah geuteurimong doa geutanyoe. Sabab Aceh nyoe tersiksa siat. Ekonomi ancô ureueng Aceh. Politik hana meutatong peugah lé. Hinoe satu sama laén hana soe tanggung jaweueb lé. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn sabe bak ureueng. Inoe geutanyoe inoe ka bèk lé meunan cara keureuja. Coba kembali kepada Allah. Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut. Serahkan dirimu kepada Tuhanmu yang hidup yang tidak pernah mati. Jadi mudah-mudahan tawakal kepada Allah. Nyoe sigoe teuk lôn bri pengumuman kepada ureueng Malaysia, ureueng Aceh di Malaysia. Harapan ulôn tuan kali nyoe, neubantu Haji Man geutanyoe, sambong lidah kepada yang lain. Dan anggap nyoe bansa saboh ma saboh yah. Ya di Jakarta 36 komunitas ureueng Aceh. Bersatu kesemuanya, kaum muslimin berbahagia, lôn lhèe goe geuundang. Bak TVRI keu abak, bak Punang Kebon Jeruk keunan undangan. Bak KUPI, komunitas ureueng Pidie, undangan lôn tuan. Bak IKSS, undangan lôn tuan. Watèe trok u Jakarta seunang takalon bansa Aceh bersatu. Nyoe keu lagèe nyoe neupeugöt dengan acara apapun, teutap tép mata kab igoe. Meunyoe kheun ureueng jahé peue peugah, rayeuk boh lakoe, ubit boh lakoe, hai teun kab igoe. Kali nyoe peuék sigoe Haji Man beujeuet keu waki droeneuh, hinoe sibagai waki. Dan hana peuluang. 100 thôn karab merdeka Indonesia, nyoe barô Allah bri peuluang keu geutanyoe, keu ureueng Aceh. Barô kon itôb pintoe rapat-rapat, meusoe teupeue tan na perwakilan keudeh u Jakarta. Alhamdulillah, dengan licik dan Allah berikan petunjuk tidak ada sama kita. Allah yang berikan jalan, terbuka jalan. Tacok hana tacok, tergantung pada diri geutanyoe. Kaum muslimin, pakon lôn peugah meunan. Tuhan na geupeugah lam saboh ayat, "Innallaha haruma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Hana geuubah nasib saboh kaum meunyoe kon tanyoe ikot meurubah sendiri. Meunyoe meunan kaum muslimin, "Man talaba syai'an jidda wajada." Barang siapa bersungguh-sungguh, pasti akan mendapat. Nyoe keu mungken jalan Allah bri keumuliaan.